Shalom. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ bon naꞈ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, March ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ haꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve loˍ jaˇ. Frederick Mary, Frederick Mary jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ chaꞈ nyi ve teˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ k'o, paw la gehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ hk'a dehꞈ taw piˇ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ teˇ peuˬ-eˬ kaꞈ taˇ yaw piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Cuˇ kaꞈ taw piˇ ve, haꞈ shaˉ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ, yaꞈ hk'aˇ tawˇ teˇ peuˬ-eˬ kaꞈ taˇ yaw piˇ k'oˆ ve, chi hk'e te leh haꞈ shaˉ piˇ ve yaˇ ehˉ chi awˬ hk'aˬ maw maw maˇ hkanˍ lawˬ ce. Htoꞈ ma hpehꞈ le, maˇ maw maw gaˬ leh suh ve yoˬ k'oˆ ve, cuˇ kaꞈ taw piˇ-a ve, haꞈ kaꞈ hk'a leh haꞈ shaˉ piˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ tawˇ maˇ yaw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ hkawˇ maˇ kaˇ htaˇ, haꞈ ve htaꞈ maˇ g'a htaˇ, yaˇ ehˉ chi co maˇ zuhˬ law suh ve lawˬ tehꞈ, Frederick jawˇmawˇ lonˉ chi yawˇ g'aꞈ chaꞈ nyi g'aꞈ te nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ geu aꞈ cuˇ leh teꞈ ve yoˬ le. Suhˆ cehˬ teꞈ ve k'oˆ chi yawˇ ve awˬ geu aꞈ pa taw teꞈ ve, chaw tehˬ chaw na k'o kaꞈ haꞈ pehnˇ ve aꞈ pa taw teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4:19 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui haꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha awˉ lawˉ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui haꞈ laˇ paˍ cawˬ htaˇ ngaˬ hui chi haꞈ miˬ shiˍ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ ve maˍ piˇ htaˇ yawˇ kaꞈ haꞈ ve shiˍ la ve, tawˇ yaw piˇ htaˇ kaꞈ yawˇ yaw puiˉ la ve, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ maˇ te piˇ-a k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. K'o ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ na g'a leh, haꞈ pehnˇ ve loˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve haꞈ uˉ ma htaꞈ ngaˬ hui awˬ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ tiˉ dawˇ chehˇ ve, awˬ tehˬ k'o ngaˬ hui ve haꞈ uˉ ma lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui peu awˉ lawˉ peuˬ ve maˍ laˇ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ ve awˉ lawˉ peuˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ mawˉ kaꞈ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve naˆ rawˬ le a sho dawˬ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ sheh k'ai laˇ ve awˉ lawˉ peuˬ ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve hk'aw le k'o yehˬ hk'aw, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e geh paw la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui chaw awˬ pa awˬ e haꞈ laˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve aꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve pa taw ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ te uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, paw teh piˇ leh maˇ haꞈ shaˉ piˇ leh, paw teh piˇ leh caˍ piˇ tawˇ piˇ leh maˇ maˍ maˇ shawˉ piˇ ve maˇ sheˆ piˇ ve k'o, uiˍ la ve yaˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˍ lo chaw shoˍ shaꞈ, chaw kaˇ chaw hkawˇ maˇ na ve, chaw luˬ kuiˇ te gaˇ ve hk'e kanˉ te ve chaw hpehꞈ la ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ pa awˬ e geh lo haꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw k'oˆ, haꞈ yaw haꞈ jaˇ, maˍ haꞈ sheˆ haꞈ jaˇ, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˉ lawˉ peuˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'a dehꞈ maˇ te maˍ piˇ ve pa taw, haꞈ ve chi htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a htaˇ, awˬ baˬ lo ca k'ai leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ yehˬ k'a hk'aw hk'a biˇ haꞈ tuˬ ve loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la piˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw taˍ ve yoˬ, g'a uiˍ la piˇ kuiˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1, 2, 3, 4 chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi nyi sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ teˇ geh na ve, teˇ geh bon lawˬ ve, teˇ geh caˇ ve, mawˇ jeˬ yuˬ laˬ leh teˇ geh pehˬ yehˇ ve, loˍ ve chaw, haˍ ve chaw maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve chi pa taw leh, a shu Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ yeˬ jaˇ, a shu Hkriꞈ yaˇ hui haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, yawˇ hui haꞈ ve aꞈ nyi leh g'a mawˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, caˇ tuˬ hk'e k'o paˇ g'uiˬ k'aw ve naˉ ne le. Paˇ g'uiˬ k'aw k'o shu caˇ ve a mawˬ leh caˇ gaˇ jaˇ ve hk'e le, hpehꞈ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ teˇ geh cuˇ a ve pa taw leh, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ k'oˆ ve pa taw, dawˇ haˍ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw suh ve gaˬ k'o teˇ geh hpoˆ ga tuˬ loˍ ve hk'e, ha lehˬ leh bon te hkehˉ te ve ceuˬ law k'o teˇ geh hpoˆ ga leh hpoˆ hpoˆ te leh hpoˆ caˇ tuˬ ve chi hk'e te tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teh taˍ ve, teˇ g'aˇ loˍ ve htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ taˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ loˍ ve htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ ga daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ haꞈ daꞈ ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve te laˇ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ-oˬ le. Co awˬ hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'ai leh hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve chi yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la piˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, pehˬ k'awꞈ lawˬ kaꞈ hui ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hui ve yoˬ. Mvuhˇ hpiˇ kaꞈ taˆ-e ve, awˬ hawˉ kaꞈ yaꞈ-e ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo uiˍ la ve, diˇ teˇ maˬ diˇ hkaoˍmonˇ hk'aw diˇ keu leh hkaoˍmonˇ ciˇ la ve hk'e le, ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve uiˍ la kuiˬ awˬ ti lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te leh awˬ paˇ awˬ kui ngaˬ hui hk'a k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le lo g'a pehˉ-e piˇ lawˬ ve yoˬ le, g'a nehˉ-e piˇ lawˬ ve yoˬ. Pehˉ puiˉ jaˇ ve a naˍ hk'a shuˍ-ehˍ, nehˉ puiˉ jaˇ ve aˉ naw hk'a shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve naˬ haꞈ naˬ pehˇ ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi, a shu aꞈ kaꞈ g'a mawˬ k'o, nehˉ chi tuˬ pehˉ chi k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve, awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ pui liꞈ 19, ka naˉ 19, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a haꞈ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ daꞈ hpehꞈ ve, a meˆ hpehꞈ ve, yawˇ hk'awꞈ tuˬ ve, k'awꞈ shaˍ tuˬ ve, tawˇ shaˍ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ k'o, nawˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi k'aw ve hk'e nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ tuˬ g'a loˍ ve hk'e le, yehˬ tcuhˉ k'aw ve hk'e nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi, ngaˬ hui tawˇ maˇ yaw daꞈ ve chaw, yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve chaw ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ loˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ nyi daꞈ ga daꞈ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ ve hk'e, ngaˬ hui k'ai gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo chi hk'e te haꞈ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te haꞈ g'a tuˬ chaw ceuˬ shuˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ shuˍ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ laˇ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, daꞈ leh haꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve awˬ lawn Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh leh haꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka naˉ 34 leh 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ haꞈ pehnˇ ve g'a cawˬ piˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la ve. Teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ teꞈ-a ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ geu-a pa taw teꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ-a leh uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve chi, haꞈ pehnˇ ve pa taw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ loˍ ve hk'e ga daꞈ ve, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ guiˇ daꞈ ve, nyi ma k'aw daꞈ ve, cawˇ daꞈ ve, hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ k'o, ngaˬ hui cawˇ daꞈ, hawˍ daꞈ, haꞈ daꞈ, pehnˇ daꞈ jaˇ ve hk'aˆ teˇ maˬ k'o, a shu ca juˇ hpaˆ g'a tuˬ ve le. Shu ca beˬ hpaˆ maˇ g'a, ca juˇ hpaˆ maˇ g'a. Cawˇ daꞈ puiˉ jaˇ, hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ, ca taˇ ca te ca loꞈ-e maˇ gaˬ k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, haꞈ ve maˇ cawˬ k'o a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha awˉ lawˉ peu ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ haꞈ piˇ htaˇ, shu htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a leh loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ peuˬ, piˇ laˇ peuˬ, ngaˬ hui htawˇ haꞈ daꞈ veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a, ngaˬ hui g'awˬ zuhˬ maˇ g'a, ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a htawˇ, a shaꞈ htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve a naˍ awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, A pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui htawˇ haꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve loˍ jaˇ pa taw shu htaꞈ haꞈ ve htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn teˇ geh g'a k'awꞈ hto nu g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ ve hk'e, a shu yawˇ awˬ to Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo taˍ leh a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu htaꞈ piˇ g'a ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, Hk'aw ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haꞈ dawˇ teuꞈ nyi ma luˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui faˍ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, a yuˬ leh ga laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui chi beuꞈ k'a beuꞈ hkawˇ k'a chehˇ hk'a ma na sha jaˇ ve awˬ hkawˇ le, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ. Daꞈ daꞈ na sha jaˇ ve k'a beuꞈ hkawˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tawˆ la chehˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw, nawˬ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo na sha ve chi beuꞈ awˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo mvuhˇ naw g'uiˬ baˬ chehˇ, mvuhˇ naw g'uiˬ baˬ chehˇ. Nawˬ nyi ma hk'aw le, nawˬ nyi ma hk'aw le Jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ, G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo. Chaw naˬ chaw kehˬ hui chi beuꞈ k'a beuꞈ hkawˇ k'a chehˇ hk'a ma na sha jaˇ ve awˬ hkawˇ le, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ. Daꞈ daꞈ na sha jaˇ ve Hoˍsaˍnaˍ k'a beuꞈ chi beuꞈ awˬ hkawˇ bvuhꞈ tawˆ la chehˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw, nawˬ ve nyi